that front, go show me that person. Eh? Na so dem go send you, eh? You go go do another different thing, eh? Come on, enter front, go show me that person wey say something for you. Look at her. Na she say for you, ko? Yes, that's the lady. Wetin happen? Which one be wetin happen? You man wey dey say for person, person give you money, you no go check how much he give you. How much your pikin carry come give me? No be 200? Which one be 200 naira? Na 500 na I give my pikin make e come buy something of 200. You suppose give am 300 naira. Eh? How much you carry come give me, you? Okay. How much you give me? I gave you the money now. How much you carry come give me? Wait, no vex. Saint, how much I give you wey you take carry comot for inside my house? 200 naira. Now, madam, you still dey open that your mouth. Dey tell me say na 200 ko. Naira you carry come. Madam, wait. You dey hear me? Na me wey be him father, na him know how much I give am make e carry comot for house. I no dey like that kind thing. Abeg, go inside, go change. No dey tell me that thing. No dey tell me that thing. 200 naira na your pikin carry come give me. Make I go give you wetin? Okay, madam, calm down, calm down, no vex. Kinjiko, no vex. Abeg, just go check that place where you dey keep your money. Eh? Abeg, check am, you go see am, na 500 naira. One side e tear. Eh? Then one zero no dey there. No Allah, just go help me check am. Which color the money be? Madam. No be green? Kige mini magana fa wey which one be the color of the money? No be so, no, it may be yellow, cover akaba. Abeg, go check there, carry my money come give me. Jesus! Abeg, ki hankuri. Na new money una don already tear. No vex, madam. And you say na new money. Make I go check, I go go check am. Na God dey call. May God help you, make she come back, come give me different story about that money. Na that time you go tell me whether na you born me, abi na me born you. Okay. Alamban chikani ankaba. You know how much be 300 naira for this country now, ko? I hate corruption. Guess what I hate? I hate steady billing. Guess what I hate? Wawa yaro. Oga, na so. Nge. If no be as you say e tear for one side, I for no know the money. Madam, you don see the money ba? I tell you, this money dey like 200 naira. I tell you say I no go fit lie for you. Na 500 I bring. Eh? If they send you, you man, look the money well now. Na so im dey behave o. You know, Baba, sometimes these new naira notes can be very confusing. It is finished. Oh. Me, it's all about my business o. So it can be confusing, ko? Eh, madam, just go bring my change for me. Your change now go be 300 naira. Gaskiya, correct, correct. So it can be confusing, ko? So na him make you, na him you wan make I lose my 300 naira ko? Kana wasa da babanka, Saint. No worry. Sai na ci kaniyanka yau kamin ka sani wai ni ne babanka. Na gode. Thank you very much, eh. Madam, I know say you be good person. Continue. And na God na him go bless you. Thank you. Na God, oya. I'm ahead of them, Ashiwaju. I'm a fucking baller, Igalo ni me. No man fit talk shit to me. You know me, you go collect. Oh. Ejimini sheje. Eh? You dey see the kind pikin wey person born. Oya, gaba sheje. Oga, try dey take am easy with this your son o. Eh? This thing dey happen sometime. Eh? I remember yesterday night, na so I carry 1,000 naira give okada man, think say na 50 naira. This thing dey happen sometime. So you carry 1,000 naira give okada man, think say na 50 naira. Exactly. That mean you be mumu be that. Yes, because if you no be mumu, you suppose know the difference between leather and paper. Sheje dan bro ba. Go dey put your mouth for wetin no concern. So Saint, na dey cause. So, shey you see wetin you don dey cause ko? Na gan yaro na na wasa dey ko. Saint, you dey carry your father dey dribble. Eh? Saint, you dey carry your father dey dribble. Alana, come on, yaro na. Make una subscribe for my YouTube channel, Dangwali Comedian. Kuna ji ko? The link e dey for my profile. Una go click am. Na go dey move. Abeg, ku tashi mini. Ewe wa wa ni. Aya, mai anguwa.